अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. इन आयात का तर्जुमा Burçlu göklerin adına yemin ederim ve vaat edilen günün adına ve şehadet edenin şehadetine ve hakkında şehadet verilen hakkında yemin ederim. Helak olacaklar ateş sahibi olanlar ki onlar onun etrafında oturacaklar ve şahit olacaklar. Müminlerle yaptıklarına şahit olacaklar. Ve onların düşmanlıkları yoktur fakat sebep şudur ki
müminler Allah üstün olan Allah, hamd olan Allah'a inandılar. Ki onun padişahlığı gökyüzü ve yeryüzündedir ve Allah her şeyi kadirdir. Şüphesiz mümin erkekleri ve kadınları fitneye sokanlar, sonra tövbe etmeyenler için cehennem azabı vardır. Ve onlar için ateş azabı mukadder kılınmıştır. Şüphesiz iman edenler ve hayırlı amel işleyenler için cennetler vardır. Onlar içinde nehirler akarlar. Ve büyük bir başarıdır bu. Bu ayetler demin okuduğum aynı olayın haritasını çekiyorlar ki Gujranwala'da Ahmediler ile yapıldı. Bu Ahmediyet ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. Ki eğer insaflı Müslümanlar buna dikkat ederlerse Ahmedilere yapılan zulüm ve özellikle öyle zulümler hakkında kendi ulemalarına ve liderlerine ve hükümetlerine ve o Ahmediye cemaatinin muhaliflerine karşı bunlar gösterirler. Onun aleyhinde onların gerçek iç yüzünü anlarlar ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna inanırlar ve o zulüme parça olmazlar ki zalimler yahut onların hizmetçileri Ahmedileri yaparlar. Fakat Allah-u Teala Allah-u Teala'nın kelamını anlamak için dahi Allah-u Teala'nın gönderdiği bir zat gereklidir. Ancak bunların durumu öyledir ki onun sözünü dinlemek istemediler ve onun için zulümde ileri adım atarlar. Bu ayetlerin özet olarak ben bunları izah edeceğim. Bu ayetleri burçlu göklerin yemini edilmiştir burada. Ondan murat gökyüzünün 12 burç ve yahut yıldızları vardır. Onlar hakkında heyet ilim sahibileri anlatırlar ki burada temsili olarak manevi burçlardan bahsedilmiştir ki İslamiyet'in tarihiyle büyük bir alakası vardır. Ve bunlar murat 12 müceddittir. İslamiyet'in gökyüzü üzerinde güneş battıktan sonra kendi nurunu yaymak için parladılar ve belli bir müddet için aydın ettiler ortalığı. Bu konuda hadisler dahi mevcuttur ve eski ulemalar dahi bunu kabul ederler. Çok enteresandır. 12 yüzyılda 12 defa İslamiyet'in karanlık devrinde nur yaymak için Allah-u Teala'nın gönderdiği insanlar, Müslümanlar onları kabul ederler. Ancak Allah-u Teala der ki vel yevmil mev'ud, vaat edilen gün gelince onun adını yemin ederek 13. yüzyılda Allah-u Teala bu söze göre mev'ud zatı gönderdiyse onu inkar ettiler. İlkler hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnız şu kadar söylemişti. Her 100 yılın başında mücedditler gelecek. Fakat bu mev'ud hakkında Allah-u Teala ayrıca beyan etti. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi değişik alametler anlatarak onlar arasında güneş ve ayın tutulmasıdır. Bunların hepsi tamamlanmıştır ve tamamlanmaktadır. Apaçık olarak öyle alametler dedi ki o gelecek. Fakat onu kabul etmiyorlar. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddia
etmesinden sonra bazı kimseler dediler ve hala da söyleniyor arada bir bazı yerlerde. Diyorlar ki bir ıslah ediciye gerek yoktur bizim. Çünkü mollalar ve sözde ulemalar onun üyeleri kabul edilir. Onun için onların bilgilerin ve akıllarının ne olduğu anlaşılıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki bu çağda gelmesi konusunda diyor ki gaybi haberlere göre geldiği konusunda diyor ki bu çok tuhaftır ve ben bunun Allah-u Teala'nın bir mucizesi olarak kabul ediyorum ki tam 1290 Hicri senesinde Yüce Allah tarafından ben mukaleme muhatebe şerefine nail olmuştum. Bu aciz yani ben. Sonra belli bir müddet sonra kendisi Mesih-i Maud olduğunu iddia etti. Ve gök ile ve yer ile ilgili alametler de kendisi lehinde tamamlandı. Cemaat-i literatüründe onun detayları vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eserlerinde detayları vardır. Ben şimdi detaylarına girmeyeceğim. Yalnız Allah-u Teala'nın tayidleri buna şahittir ki bu Mesih Maud Aleyhisselam'ın zamanıdır. Sonra Allah-u Teala der ki bu Yevmül Mev'ud zamanında yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında İslamiyet'in İyâ-i Nev olacak tabi şüphesiz. Yeni bir hayat başlayacak İslamiyet için. Ancak bunun için müminlerin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul edenler için büyük fedakarlıkta bulunmaları gerekecek. Dedi ki Kotela Ashab-ül Uhdud helak edilecekler çukurlar sahibi çok odunlu ateşin sahipleri onlar etrafında oturmuş olacaklar. Bu muhaliflerin şekli beyan edilmiştir ve bu gibi muhalefetler olacak denmiştir. Ancak bu ateşler tutuşturulacak ve etrafında olacaklar şüphesiz. Ancak sonunda muhalifler kötü neticelerini görecekler. Helak edilecekler. Kısacası müminler uzun zaman bu zulüm ve zulümlere maruz kalacaklar. Tehlikeli zulümlere. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi buna dikkatimizi çekmiştir. İslamiyet'in ilerlemesi bizden bir mutalebe, bir talep ediyor bir şey. O talep nedir? Ölümü talep ediyor. Bu ayetlerde bu beyan edilmiştir. Bu ateşler tutuşturulacak. Çok odunlu ateşler. O ateşlerde sık sık odun atılacak. Bu ateşi tutuşturanlar etrafında oturup görecekler tamaşayı. Bu gibi işler yapmışlardır kendi düşüncelerine göre. Bu çukurlar açarak, bu müminleri içine atarak, her taraftan sararak sonra ateşi tutuşturacaklar. Ancak Allah-u Teala önceden söylemiştir. Şüphesiz ateşin eziyetinden çekmek gerekecek. Fakat sonunda bu her taraftan sararak müminleri ateşi içinde yakmak isteyenler helak edilecekler. Kendi düşüncelerine göre bu ateşin etrafında oturacaklar ki birisi çıkmasın bu ateşi içinden. Sonra biz görürüz ki Pakistan'da
Polis dahi seyrediyor. पुलिस भी साथ Çaba sarf etmiyor ki kurtarsın, hatta parça oluyor kendileri de. हिस्सा बन रही होती है Sonra bu ateşi tutuşturanlar और फिर ये सब आग yalnız etrafında bulunmazlar. Aksine müminleri ateş ederek lezzet alırlar. को जलाकर मजा लेते हैं İzhum aleyha kuud. इज़हुम Bu eski bir hadise değil. Bu bir gaybi haberdir. Bize anlatıyor ki बल्कि ये पेशगोई müminler, जो हमें बता रही है muhalifler कि मोमिन bu gibi ateşleri tutuşturacaklar ve sonunda आगे बढ़ाएं bu ateşler üzerinde duracaklar, oturacaklar. Bekçi olarak bu başka bir delildir. Bizim ये एक और सबूत है doğruluğumuzun yolunda olduğunu gösteren ve mümin olduğumuzu gösteren और मोमिन होने ve o muhaliflerin उन मुखालिफिन के müminler aleyhinde ateş tutuşturanların zümresinden olduklarını gösterir bu ayetler. Yalnız orada oturmuyorlar ki birisi ateş içinden çıkmasın. Aksine mutlu oluyor ki biz çok iyi iş yaptık. Onun bazı detayları şehitlerle alakalı olarak beyan edeceğim. रात Siz göreceksiniz. करूंगा Tam buna göre bunlar देखेंगे कि ऐन इसके मुताबिक kapıları kapatarak ateşi açtılar ve orada kızlar ve çocuklar बच्चे औरतें उन्हें फिर खिड़कियों पे naralar attılar अंदाज में ve खुशी के नारे लगाते हुए onlara eziyet vermek için biz şimdi siz yakalandınız, dışarı çıkmak için yeriniz yok kalmamıştır diye naralar attılar. Bu video filmleri bu olayın में orada dahi bu zalimlerin işlerinden belli oluyor ki hayasızlık ve hayasızlık sona ermiştir. बेहयाई Onların naraları ve amelleri, के अमल इनके नारे sözleri, इनकी बातें kısacası हाल bu onların düşmanlarının sonudur. ये उनकी दुश्मनी Hatta bu olaydan sonra bir haber vardı. वाकये के बाद Aynı 2 दिन की खबर orada bir molla एक दूसरे इलाके insanları toplayarak söz aldı. लोगों को Bu Ahmedilere karşı, ज्यादा भी लिया है bu bölgedeki Ahmedilere bir şey yapılmamıştır. इस इलाके Siz bana söz verin. Biz daha fazlasını yapacağız. तू मेरे से वादा कर कि हम इससे Siz benimle birlikte olacaksınız. Bu मेरा साथ हो öyle bir olay değil ki bundan sonra diyelim ki masum çocuklar ve kızları şehit ederek utandılar. बच्चों Hayır. को शहीद करके शायद उनको कुछ शर्म Öyle hayasız insanlar dahi vardır. Zalimane düşünceye sahip olan insanlar vardır ki ना सोच रखने वाले जालिम हैं Twitter üzerinde dahi Twitter'da mesajlar verilir. Orada dahi mesaj verirler. किया जाता है पैगाम Ve kendi etkilerini bırakıyorlar. Ahmedilere karşı ne yapıldıysa güzel oldu ve aynısı yapılmalıydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. और ऐसा ही होना चाहिए Ve bu bütün bunlar Allah-u Teala'nın Resulü adı altında yapılıyor. वो ये है कि कुछ अल्लाह ताला और उसके रसूल के नाम पर हो रहा İzhum aleyha kuud'dan bu da zahirdir. है वो Ki müstakil olarak orada oturacaklar. Bu azap vermenin planları uzatmaya çalışacaklar onları. तस्वीरें लंबी करने की कोशिश Kuud oturmak demektir. Bir şey üzerinde oturmak मतलब बैठना है bir deyimdir. और किसी चीज को Yani uzun zaman bir iş yapmaya devam etmek. कि लंबे अरसा तक काम करते चले Kısacası bunların yalanları ve eziyetleri bu silsile और तकलीफों का ये सिलसिला जो devam ediyor. ये चल रहा है Uzun olacaktır çünkü muhalifler doğacaktır. कि लंबा चलता रहेगा O devam ediyor zaten. Bunlar çaba sarf edecekler ki bunu yürütsünler. Ancak करते चले जाएंगे bunun bir sonu dahi vardır. लेकिन O sonun şudur. Allah-u Teala beyan etmiştir. Siz dahi yürüyün. Ve sonunda ne olacak? चलते जाओ Devam edin. होगा क्या Siz bu aynı ateş ile helak olacaksınız. O ateş içinde yakılacaksınız. खुद इस आग में डाले Bunların ulemaları dahi biliyorlar ki yalan söylüyorlar. उलमा भी जानते हैं
onların elinde öyle bir delil yok ki onunla कोई ऐसी दलील नहीं Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasını reddetsinler. Yalan söylemek dışında. दावे को रद्द कर सकते Kendi kitaplarından बनाई जाए olaylar çarpıtılarak ileri sürülsün. Ancak muhalefet onları kör etmiştir. लेकिन मुखालफत ने Bunu yapmaya devam ediyorlar ve yapmaya devam edecekler. O ateşi tutuşturmak konusunda amme insanları dahi kendileriyle birlikte alırlar. अमन नास को भी अपने साथ Kısacası bu ateşler bazen gerçek manada tutuştururlar. Müminleri ateşe içinde yakmaya çalışırlar. Bazı yerlerde başarıya geçerler, bazı yerlerde başarısız olurlar. Ve sonunda bazen şimdi artık müstakil olmuştur. क्या बल्कि ये Ahmediye'nin muhalefetinin ateşi अहमदियत की her tarafta onu tutuşturmaya çalışıyorlar. जो हर तरफ भड़काने की कोशिश करते रहते हैं Bugünlerde Pakistan'ın her şehrinde ve her kasabasında, her sokağında और हर गली में yalan dolu su Ahmediye muhalefeti broşürler, pankartlar asılmıştır. Resmi binalarda, hatta Anayasa Mahkemesi'nin binasında dahi ve öyle yazılar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a isnat ettiler ve cemaate isnat ettiler. Cemaat inancına isnat ederler ki onun bir sonu yoktur ve bunları söyleyerek insanları tutuştururlar, coştururlar. Öyle sözler ki cemaatin inancıyla zerre kadar alakası yoktur. जमात के अकायद से कोई वास्ता ही नहीं Bunun aynı muhalefetinden dolayı इनकी इन्हीं मुखालफतों की वजह से cemaate teselli vererek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki zannetmeyiniz Allah-u Teala sizi zayi edecektir. ख्याल करो Siz Allah-u Teala'nın elinin diktiği bir fidansınız ki dikildi yere. Bu büyüyecek. Her tarafta bunun dalları çıkacak ve büyük bir şecere haline gelecektir. Onun için Allah-u Teala'nın sözlerine mübarek insandır. Ve aradaki iptilalardan korkmayan insan ne mutludur ona. से ना डरे बस बेशक Onun için fertlerin fedakarlık yapmaları gerekir. Ancak देनी bu cemaatin fidanıdır. Allah-u Teala bunu dikmiştir. जमात का ये दरख्त है अल्लाह ताला ने Allah-u Teala'nın lütfuyla çoğalacak, ये अल्लाह ताला का meyve verecek inşallah. बढ़ता फलता और फूलता रहेगा इंशाल्लाह Ve bu ateşi tutuşturanlar और ये kendilerini खुद अपने आप aynı ateş içinde yaktıklarını görecekler. Yahut başka bir yolla Allah-u Teala onlara helak edecek. अल्लाह ताला उन्हें हलाक करने के समांतर रसूल Kotela ashabul uhdud. फुज़िला Gaybi haber budur. Ahmediye cemaati lehinde पेशगोई है tamamlanıyor ve tamamlanacaktır ileride de. पूरी हो भी रही है और Bunlar helak olacaklar. ये लोग Bu gaybi haber dahi bu zulümlerle birlikte sık sık tamamlanacak. जुल्मों के साथ बार बार पूरी हो Sonra sık sık bunlar kendi zulümlerinden vazgeçmeyecekler. Zulümlerini tekrar edeceklerdir. बार बार अपने जुल्म Ancak Ahmediye'nin fidanı, ağacı ki Allah-u Teala'nın elinin diktiği bir fidandır. Bu çoğalmaya devam edecektir. 125 senelik Ahmediye cemaatinin tarihi जमात अहमदिया की ve şimdi ilerideki ilerleme और ये तरक्की जो हो रही है bunlar bundan ders almalıdırlar. Ki insani iş değil bu. चाहिए Aksine Allah-u Teala'nın işidir bu. बल्कि ये Ve Allah-u Teala'nın işine araya girerek onu durdurmaya çalışarak उसे रोकने की कोशिश करके çaba sarf ederek Allah-u Teala'nın öfkesini almak dışında bir şey almıyorlar. कुछ नहीं ले रहे Bunlar bilirler ki yaptıkları hatadır. हैं Kur'an-ı Kerim dahi onları desteklemez. Allah-u Teala'nın Resulü'nün hiçbir sözü onların lehinde değildir. अल्लाह का रसूल कोई बात इनकी तरफ Ben olaylar beyan ettim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesaplarının बाज दूसरों और orada dahi ve şimdi dahi hakkı tanıyarak
biyete giren insanların olaylarında बैत में शामिल होते हैं। şunu beyan etmiş bulunuyorum ki bu insanlar ये बयान कर चुका हूँ, ये लोग sözde ulemalar नाम नेहाद उलमा हैं, derler ki Kadiyanilerden yani Ahmedi Müslümanlardan कहते हैं कि कादियानियों ने सिर्फ Kur'an'a dayalı olarak söz söylemeyin. Kendi ama insanlarını bu ulemalar şöyle ders verdiler. उन उलमा ने Kur'an vasıtasıyla bunlarla tartışmayın. Bunlarla bu insanlar Vefat-ı Mesih'i ispat edecekler. इससे तो ये लोग Hatmi Nübüvvet'in ispat edecekler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu dahi kanıtlayacaklar. Şimdi hatta derler ki bunların sözlerini dinlemeyiniz ve asla bunlarla konuşmayınız. बातें ही ना सुनो और इनसे बात ही ना करो। Onun için çünkü bilirler ki delil bakımından bunların elinde bir şey yok. Evet, inat vardır ve inatta ne kadar bir sözün birçok kelimesini anlamını çıkarırlarsa kendi düşüncelerine göre o başka. Yanlış talimat ve yanlış düşüncelerden गलत तालीम bunlar amme insanlarını से इन्होंने ahmak haline getirdiler ve şimdi बेवकूफ बनाया aptal haline getirdiler ve şimdi zannederler ki insanların çoğu bizimle birliktedir. कि अक्सरियत हमारे साथ हुकूमत के Hükümetin medyası ya televizyonlarının durumu böyledir ki bir molla ismini söylemeden Ahmedilerin adını dedi ki लिए एमपीओ का उन्होंने kendileri tarafından amme insanlarını soğutmaya çalıştılar. वो ठंडा करने Böyle olmamalıydı ancak के इस तरह şuna fazla yaptı ki bu ekalliyat, azınlık, जोर उनका इस बात पे था çoğunluk insanların hislerini hürmet göstermeli. Şimdi kendileri döverler, मारते हैं kendileri suçlarlar ve kendileri insafçı olurlar ve kendileri karar verirler ve kendileri ceza verirler. Kısacası देते हैं। बहरहाल bunların elinde इन लोगों के पास क्योंकि एक bir güç vardır. मेंबर है Siyasetçiler dahi उनके पास या खुद से Ahmediler muhalefet etmeyi adet edindiler. Onun için hükümet onları lehinde söz söyler. Onlar bilmezler ki Allah Teala इनको ये नहीं पता bunların sonunu ne beyan etmiştir. Allah Teala der ki İnnellezîne fatanul mu'minîne vel mu'minâti sümme lem yetûbû मुमिनीना वल मुमिनात felahum azâbu cehenneme ve lahum azâbul harîk. वलहुम अज़ाबुल Şüphesiz mümin erkekleri ve mümin kadınları fitne sokanlar sonra tövbe etmeyenler için cehennem azabı vardır ve onlar için ateş azabı mukadder kılınmıştır. Allah-u Teala der ki şüphesiz mümin erkekler ve mümin kadınlara azap verirler yahut azap vermeye çalışırlar. Onlar aleyhinde ateş tutuştururlar. Sonra onun üzerinde bekçilik yaparlar. Bunları ki koruyan birisi gelmesin. Böyle insanlar için cehennem ateşi vardır. तो ऐसे लोगों के लिए Bunlar zahiri ateşi tutuştururlar ये लोग तो ज़ाहिरी आग भड़काते हैं ve gizli ateş छुपी ki आग भी insanlar her bakımdan müminleri azaba sokmaya çalışsınlar. मोमनों को अज़ाब में डालने की कोशिश Onların dostları करें और करते रहें इनके जो साथी हैं इनके हमनवा हैं bugünlerde bu fitne ve bu gizli ateş आज के şöyle dahi tutuşturulur. छुपी आग Derler ki el-İyâzu billah biz Ahmediler कि कहते हैं Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e हिंदी हज़रत मोहम्मद inanmıyoruz. Son peygamber. Yahut biz kendisini küçültüyoruz. Küçük düşürüyoruz. Bu öyle bir suçlamadır ki bizim kalplerimizi इल्ज़ाम है çok eziyete sokan bir suçlamadır. Halbuki Ahmediler तकलीफ पहुंचाने वाला इल्ज़ाम Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namusu ve celalinin izharı uğruna इज्जत dünyanın dört kenarında iş başındadırlar. Her nerede
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namusuna saldırı yapılırsa Ahmediler ilk olarak o saldırıya karşı koymak için orada dururlar. इस हमले का जवाब देने के लिए Kısacası biz öyle insanlarız ki बस हम तो वो हैं ölümü kabul edebiliriz. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in küçük düşürülmek सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की hakkında bir kelimeyi daha biz tahammül edemeyiz. लफ्ज़ को भी पता Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi aynı talimat bize vermiştir. नहीं हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु Ve Allah bilir bizim amelimiz और अल्लाह ताला जानता nedir ve o bilir है हमारे अमल हैं bizim kalbimizde nedir. वो क्या है और वो जानता है Orada tezat yoktur. वो तज़ाद नहीं El-İyazu billah. Boşu boşuna bir yalancının bir cemaati bütün dünyanın muhalefetine rağmen बावजूद तमाम bu cemaate niye ilerleme veriyor? Biliyor ki bu onun cemaatidir. O biliyor ki mutlaka bu cemaat ilerleyecek. İlerleme sağlayacak bu cemaate. Allah bilir ki bu müminler benim celalim için ऐसे मोमिनों ve tevhidi yerleştirmek için ve son peygamberimin nurunu, onurunu yerleştirmek için gece gündüz çalışıyorlar. करने के लिए Onlara हम लगे हुए हैं onları fitneye sokmak ve eziyet verenler, में डालने onların bedenlerini ateşe yahut evlerini yakanlar जलाने वालों yahut o kötü işleri onları kötü söz söyleyerek onların kalplerini yaralayanları ben bırakmayacağım. Kesinlikle onları cehennem ateşinin içine koyacağım. यकीनन जहन्नम की आग में डाल Tövbe ederlerse o zaman başka. इसके Allah-u Teala tövbe kabul eder अल्लाह ताला तो ve affeder. कर देता है Ancak eğer tövbe etmezlerse unutmasınlar. लेकिन अगर तौबा فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ. वलहुम अज़ाबु जहन्नम Onlar müminlerin kalbini nasıl yaktıylarsa, onlar bedenlerini ateşe verdiylerse, evlerini dahi बदनों को जलाया ya çaba sarf ederler, bazen başarıya ulaşırlar, bazen başarısız kalırlar. Aynı şekilde onlara dahi azap verilecek. Yalnız ancak तरह उन्हें भी böyle zulüm edenlerin azabı iki çeşit olur. ऐसे जुल्म Zahiri ve batini. दो तरह का होगा Ateş azabı ve cehennem azabı dahi. जलने का अज़ाब भी Bizim kalplerimizi bu insanlar yanlış suçlamalar ile तो ये लोग झूठे इल्जाम लगाकर o zat hakkında bize yalan isnat ederek तरफ canlılarımızdan daha fazla sevdiğimiz zat aleyhinde bizim kalplerimizi yaralarlar. Fakat onların kalpleri इनके दिल şimdi bu doğruluğu görerek haset ateşi içinde yanarlar. Ki Ahmediye cemaati niye ilerliyor? की जमातें हैं Niye bizim bütün muhalefetlerimize rağmen cemaatin her üyesi kendi imanına sımsıkı sarılıyor? Niye onların her çocuğu, yaşlısı, erkekleri ve kadınları bizden korkmuyor? हमारे Ve bizim zulümlerimize niye karşı koyuyor? आंखों में आंखें डालकर Karşı durarak. Gujranwala'da yaşayanlar 1974 fesatlarında dahi büyük özveride bulundular. Ve onun bir örneğini ileri sürdüler. Ve bugün dahi और इसकी एक मिसाल onlar yeni bir örnek ileri sürdüler özverinin. 7 aylık bir çocuk, 8 aylık bir kız ve bir kadın canlarını vererek fedakarlığın bir örneğini ileri sürdüler. कुर्बानी की Hatta मिसाल कायम की बल्कि bu dünyaya daha gelmemiş olan bir vücut जो भी इस दुनिया में 1,5-2 ay sonra bu dünyayı görecekti o. इसने 1.5-2 माह बाद O dahi bu zalimin zulümlerinden dolayı dünyaya gelmekten mahrum kaldı ve özveride bulundu. Kısacası bu zalimler ve ateşi tutuşturanlar lehinde Allah-u Teala bize açık olarak anlatmıştır. Onların sonu ne olacak? Ve onunla birlikte अंजाम क्या होगा iman edenlere dahi साथ ही bu özverilerin neticesinde वालों को भी mükafatlar vereceğini söylemiştir ve dedi ki innellezine amanu ve amelus salihati lehum cennatun tecri min tahtiha'l anharu zalikal fawzul kabir. मिलताते अलनहार Şüphesiz iman edenler, hayırlı amel işleyenler वो लोग जो için cennetler vardır ki içinde akarsular vardır ve büyük başarıdır bu. नहरें और ये बहुत Düşmanlar ateş silsilesini başlattılar ve ona bekçilik yaptılar ki bu ateş sona ermesin.
raporlarda da zikri vardır. जैसा कि रिपोर्ट İtfaiyeye dahi mani oldular ve dediler ki ileri gitmeyin. Ateşi söndürmek için. Ambulanslara dahi ambulansa mani oldular ve dışarı çıkarmasınlar yaralıları. Ve orada durdular ve Allah-u Teala der ki bu mazlumlar için अल्लाह ताला फरमाता है ben öyle cennetleri hazırladım ki onun bahçeleri öyledir ki onların इसके बाग dalları birbirine bileşiktir. Gölgeleri çok soğuktur ve arkasında da akarsular, nehirler vardır. Ne zaman isterlerse su içerek जब चाहा kendilerini tazelerler, अपने गलों और bedenlerini. Düşman ateşinin hararetini vermeye çalıştı. Cennette tatlı soğuk gölgeler vardır. Orada ateş dahi, धूप की तरफ güneş dahi onları yakmayacak. दुश्मन Düşman küçük masum çocukları ve hasta kadının और बीमार औरत के batırmaya çalıştılar. धुएं से चौक करने की कोशिश Ateş ile, duman ile ve sudan mahrum bıraktılar. Ki böylece bunlar ölecekler. रखा था Fakat Allah-u Teala der ki लेकिन onlar için açık फरमाता है ortam ve soğuk su verecek. Orada taptaze kalacaklar onlar. Bu apaçık farktır. Ateşi tutuşturanların sonu ve mazlumların ve müminlerin sonu arasında. और मजलूमों और मोमिनों Biz bu zulümler aleyhinde हम इन जुल्मों के खिलाफ yardım için daha önce dahi Allah-u Teala'nın önünde eğiliyorduk. Şimdi dahi onun önünde eğiliyoruz. Bu ayetlerde क्या कह सकते हैं o kadının sorusunun dahi cevabı vardır. Birkaç gün önce Almanya'dan bana soru sorduydu bu olaydan sonra. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamı vardır. Ateşten bizi korumayın, korkutmayın. Ateş benim ve benim kölelerimin dahi kölesidir. आग मेरी गुलाम बल्कि मेरे गुलामों की भी गुलाम है। Bu kadın bir soru yazmamıştı. Fakat इस औरत ने आगे कोई बात तो नहीं लिखी, anlam şuydu ki o zaman bu niye oldu? मतलब यही लग रहा था İlk söz şu ki क्यों हुआ। पहली बात तो ये कि kendi imanınızı sabit, kuvvetli tutun. Bu dahi Allah-u Teala bize önceden söylemişti ki olacak. Bu ayetlerde ben onun detaylarını anlattım. Bu olacak. Bu ayetler apaçıktır bu konuda. ये होगा, Ve ilhamın बड़ी बातें हैं इस बारे में। और इल्हाम bir anlamı şudur ki biz ondan korkanlar değiliz. इससे हम डरने वाले नहीं। Bu insanlar Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi लोग जैसा कि कुरान करीम ateşi tutuşturacaklar. आगे भड़काएंगे, Şüphesiz tutuşturacaklar ateşleri. Ancak ateş ile elde etmekleri gayeye ulaşamayacaklar. Gaye şudur ki ateşi tutuşturarak Ahmediye cemaatinden geri döndürsünler. अहमदियों को अहमदियों से बर्दाश्त Ateş azabın bunlar ateşi tutuştururlar. के अजाब से Ahmedileri korkutmaya çalışın. से कराने की कोशिश, Ancak लेकिन gerçek bir müminin bu sözlerle imanı zayi oldu mu? Asla hayır. ईमान ज़ाया हुआ। Evet. Bu ateşler köle olarak müminlere इन आगों ने गुलाम बन ilerleme yollarını dahi gösterdi ve kapılarını mutlaka açtı ve onların imanını kuvvetlendirdi. और इनके ईमान को मजबूत किया। Bu ateşten dolayı eğer इस आग की zahiri zarar olduysa o dahi bir gübre olarak cemaatin ilerlemesi तो वो भी खास ve tanınımının जमात kapılarını açtı ki insan hayret içinde kalır. ऐसे दरवाजे खोलने वाला Sonra birçok defa bu dahi oldu ki düşman दफा ऐसा भी हुआ। kendi işleminde başarısız kaldı söylediğim gibi. Kısacası her şekilde netice Allah-u Teala'nın सूरत में yardımını gösteriyorlarsa onun anlamı şudur ki ताईद का पता her şeyin değişik yönleri vardır. Hem zahiri hem de batini.
ज़ाहिरी भी Ancak Allah-u Teala nasıl istiyorsa bu ateşlerin अल्लाह ताला कहता है tutuşturulması neticesinde ateşi tutuşturanlara ben cehennem azabı vereceğim. Ateş azabı da vereceğim. Fakat ateş zararını gören müminler için ben cennete alacağım onları. Güzel gölgeli. Masum çocuklar zaten cennetliktirler. जिन्होंने जान Onların bu fedakarlıkları onları Allah-u Teala daha da sevgili haline getirdi. Allah-u Teala onları kendi kucağına aldı. खुदा ताला ने Sevgi kucağına. उनको गोश्त दे दी İlhamda bu dahi söylenmemişti bir yerde. Ki ateş Ahmediler için bir आग अहमदियों के mucizedir yahut azaptır diğer insanlar için. Ve Ahmediler korunmuş olacaklardır. लिए और जो इस हिसाब से महफूज रहेंगे Öyle bir alamet söylenmemişti. Gaye buydu. कोई ऐसी निशानी Ateşten korkan değiliz biz. Evet, bazen zahiri manada bu dahi tamamlanıyor ve batini manada tutuluyor. Bazı yerlerde ateş söndürülüyor. Bazı yerlerde zarar veriyor. Biz görürüz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında हाँ हजरत kafirler için bir azap mukadder kılınmıştı. जो O ateş azabı idi. Savaş azabı. Başka bir azap gelmedi. Mesih Maud Aleyhisselam dahi aynısını söyledi. Onlar aynı azap onlar için mukadder idi ve bununla onlar yok oldular. Ve onlar kuvveti yok oldu. Fakat bu savaşlarda Müslümanlar şehit olmadılar mı? Şüphesiz şehit oldular. मुसलमान Ancak küffarların ölümünü Allah-u Teala dedi ki bunlar cehenneme gittiler. Aynı yerde Müslümanların ölümü hakkında dedi ki onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. उन्हें मुर्दा न Bu Allah-u Teala'nın katında diridirler ve her gün खुदा ताला के यहाँ जिंदा yepyeni rızıktan feyiz bulurlar. नए रिज़्क से Bu şehitlerimiz dahi Allah-u Teala'nın yanında cennet içinde dolaşırlar. Ve şunu dahi Ahmedi cemaatinin tarihinde belki ilk hadisedir ki अहमदियत की तारीख bütün özveride bulunanlar के तमाम yahut kadınlar, erkekler ve kızlar ve kadınlar करने वाली हैं hiç erkek onların kapsamında değil. Bu masumların özverileri bu cehennem इन मासूमों की कुर्बानी mi yaklaştırıyorlar muhalifleri ve inşallah Teala bunlar anlamsız gitmeyecek bu özveriler. Şunu dahi söyleyeceğim. Bu ölümler वादे कर दूं कि मौतें insan nefes darlığı neticesinde olmuştur. Yakmakla değil. Sık sık ateş yakıyorlardı. Ve değişik evlerinin या bunlar götüremiyorlardı yahut yağma etemiyorlardı. Diğer malzemeyi yağmaladılar. Fakat geri kalan eşyaları koltukları vesaire ateş içinde yaktılar. Sık sık yaktılar. Bu olayın raporu bazıları sizin önünüze koyacağım. Bazı bilgileri. पेश कर देता हूँ Bu şehitler arasında bir kadın şehit oldu. Adı Buşra Begum idi. जो खातून शहीद हुई हैं उनका नाम बुशरा Munir Ahmet merhumun karısı idi. Kızlar Herat Bassum बच्चियाँ जो हैं वो Muhammed Buta'nın kızı ve Kainat Tebessüm Muhammed Buta'nın kızları. कायनात को बसों करम मोहम्मद साहब Bu olayı bütün insanlar dinlediler. Fakat yine de ben beyan edeyim. 27 Temmuz'da 2014 senesinde 27 जुलाई को Kacchi Pankvali Arafat Kalonini Aju Gujranwala'da muhalifler वफात कर होने की şiddeti sevenler Ahmedi evlerin saldırdılar. Evleri ateşe verdiler. Bunun neticesinde Buşra Begum घरों को आग लगा Munir Ahmet'in merhumun karısı 55 yaşında ve iki küçük yaşındaki kızlar Herat Tebessüm 6 yaşında ve Kainat Tebessüm 8 aylık Muhammed Buta'nın kızları idi söylediğim gibi şehit oldular. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Derler ki bunun detayları şöyledir.
olay günü şehit merhumun bir oğlu, merhumenin oğlu Muhammed Ahmet Bey iftar dışında bir kliniğe ilaç almak için gitti. Orada gördü ki onun amcasının oğlu Vakas Ahmet'i de bazı insanlar mani oldular. Sebep nedir diye sorunca ona dahi küfür etmeye başladılar. Ve suçladılar ki sizin bir genciniz Facebook'ta Kabe'nin ilk küçük düşürmüştür Eliyazubillah. Bunun üzerine dedi ki biz asla böyle düşünemeyiz. Apaçıktır bunlardan ki bir plan idi. Kısacası hemen dövmeye başladılar ve şişeler vasıtasıyla saldırdılar. Hemen kendi kardeşi Muhammed Buta'yı ve Halil Bey'i dahi çağırdı telefon ederek. Onlar gelerek araya girdiler ve söndürmeye çalıştılar meseleyi. Ve Halil Ahmet yaralandı. Kısaca bu muamele bitti ve eve geldiler. Ve kendi öz kardeşini evde bırakarak dükkanına gitti. Belli bir müddet sonra doktor ki kliniğin önünde bu muamele olduydu. O Muhammed Buta ve Muhammed Fadıl Ahmet'e telefon ederek dedi ki burada insanlar toplanıyorlar ve sizin evlerinize saldıracaklar. Bir tacirler encümeni tarafından da ilan edildi ki insanlar birleşsinler ve dükkanlarını kapatsınlar. Dükkanını kapatmayan sorumlu olacak. Bir plan vardı. Ve bütün bu iş söylediğim gibi plana ile başladı. O bölgede değişik 18 Ahmedilerin evleri vardır. Bu olaydan sonra 15 evin ahalisi evden çıktı. Fakat Muhammed Buta ve diğer iki aile Muhammed Eşref Sadr cemaat ve onun kardeşinin ailesi evdeydi ki 8.30'da saldırdılar muhalifler ve Ahmedilerin evlerine gelerek naralar attılar ve ateşleri attılar. Ve evin kapılarını dahi kırmaya başladılar. Ve bunun hakkında yanlış polis gazete rapor vermiştir ki her iki taraftan ateş atıldı. Halbuki muhalifler ateş açtılar. Ahmediler asla ateş açmadılar. Plan ile her taraftan saldırdılar. Bu bölgede Şiilerin çok sayısı vardır. Şiiler çok söz söylerler fakat o zaman saldırganlara yardım ettiler, onlara yardım ettiler. Ve Sadr cemaat hemen SHO People Colony'ye haber verdi. O dedi ki ben polis ile birlikte buradayım ve saldırganları ben müzakere ile birlikte götürüyorum. Asıl şudur ki onları birlikte götürmedi ve bu arada şiddeti sevenler tekrar saldırdılar. Silah ile kapılar kırmaya başladılar, duvarları kırmaya başladılar. Her şey vardı ellerinde. Diğer insanlar dahi geldiler. Gelir gelmez elektrik kestiler. Sonra derler ki olayın şiddetinden dolayı başkanlar yabancıların, gayri Ahmedilerin evine sığındılar. Onlar iyi bir insandı. Oraya onlara yer verdi. Muhammed Buta ve onun kardeşi Fadıl Ahmet'in ailesi kendi evinin bir odasında sığındılar. Şiddeti içenler araya girerek üst olayı ki içinde oda ki 11 kız ve erkek orada vardı. Kapısını kırmaya çalıştılar. Kapı kırılmayınca ki içten dahi kapı açılmasın dediler ve pencerenin şişelerini kırdılar ve plastik eşyalarını toplayarak ateş yaktılar. O ateşin dumanı evde doldu. Bu zalim şiddeti sevenler ateş yaktıktan sonra elleri sallayarak içindeki insanları böyle elveda ettiler, alay ederek ve gittiler. Orada 11 Ahmedi
kız ve erkek vardı içinde. खातन और बच्चे Dumandan dolayı Büşra Begum ve onun 2 tane torunu vefat etti. Nefes darlığından dolayı. Saldırganlar o kadar istediler ki yaralıları götürmeye dahi mani oldular. Ambulansa dahi mani oldular. Ve itfaiyeyi dahi kovdular. Ve bütün şiddeti sevenler evleri ateşe vermeye devam ettiler ve daha dans ettiler. Polis bütün bu olayı gördü ve hiçbir şekilde müştahil olanlara mani olmadı. Medya dahi uzun bir zaman sonra haber aldılar. Pencab Şehbaz Şerif dahi bütün işler yapıldıktan sonra haber aldı. Bu olayda şehit eden Büşra Begum, şehidin ailesinde Ahmediye cemaati dedesi Miyan Şahabuddin Lodi Nangal vasıtasıyla cemaate girdiydi onlar, bu aile. 2. halife zamanında cemaate girdiler. Bununla Siyalkot'a gitti. Gujranwala'da evlendi. Munir Ahmet Bey ile 1976 senesinde buraya geldi. Kocası Munir Ahmet 6 ay önce vefat etti. Diğer 2 şahitler Heba Tabassum ve Kainat Tabassum onun torunu idiler. Şehit merhume Allah-u Teala'nın lütfuyla 5 vakit namaz kılan, teheccüd kaçırmayan, tilavet eden, misafirperver, güzel ahlaka vasıflara sahip, hayvanlara dahi bakardı. Ve bir görev yoktu cemaat içinde, fakat ne zaman bir hizmet gerekli olursa hemen ileri adım atardı. Şehadet zamanında elinde belki para dahi vardı ve orada bazı mücevherleri vardı, fakat o arada vefat etti nefes darlığından dolayı. Şimdi hastaneye götürüldü. Üzerindeki bütün mücevherleri çıkardılar, yağmaladılar ve şehadetten bir gün önce mahallede iftar dahi yaptırmıştı. Ve şehit olan Hera Tebessüm evlere giderek iftar yemeğini vermişti, insanlar arasında dağıtmıştı. Muhammed Buta bunun annesi ve 2 kızı şehit oldu. Suudi Arabistan'da kaldı, sonra Pakistan'a geldi ve Pakistan'a geldikten sonra orada bir iş açtı. Allah-u Teala lütfetti, güzel işi vardı. Sonra Fazıl Ahmet kardeşi jeneratör işini verirdi, işleri güzeldi ve bu haset sebebiydi. Oradaki insanlar, Amir Gujranwala diyor ki bütün bu aile çok ihlas sahibi ve cemaat sevgisinde bulunan insanlardı. O bölgede insanlar var ve bunlardan dolayı bu halka oldu ve namaz merkezi dahi kurdular. Çanda verirdi cemaat işlerinde, her bakımdan cemaatiyle işbirliği yapardı. Şehit merhume 3 erkek ve 2 oğlu bırakmıştır. Bir oğlu buradadır, Muhammed Buta'nın. 2 kızı şehit olmuştur. 2 kız annesi babası ve bir Ataul Vase 5 yaşında ve bir kız 3 yaşındaki kız kardeş vardır. Amir Gujranwala Amiri şunu yazıyor: 27 Temmuz günü 9.30'ta 400 ya 500 insan Ahmediye cemaati Kalçi Pamp'a saldırdılar. Facebook üzerinde bir itiraz Akıb Selim'e isnat ettiler ve onu temel tutarak insanları alarak fesadı çıkardılar. Yoksa başka bir olay yoktur. Bunun dışında saldırganlar
6 evi ateşe yaptılar ve evleri yağmaladılar. Orada dükkanlar vardır ve onlara dahi saldırdılar ve onların jeneratör ve bütün mal varsa hepsini yağmaladılar. और इमारती सामान जो कारोबार था सब लूट लिया. Gujranwala'daki bu olaydaki şehit edenler dışında Muhammed Buta'nın erkek kardeşi Muhammed Fazıl Ahmet'in karısı भाई Humera मुकरम फजल अहमद साहब की अहलिया Fazıl मोहतरमा हमेरा çocuklarla birlikte Atiyatul Basir 3 yaşında, Vakfe No, Samar Munir 1 yaşında ve Talha Ansar 1 ay. Bunun dışında Muhammed Buta'nın kız kardeşi एक माह के अलावा Buşra Ceriullah'ın karısı Kıla Kalırvala एहलिया मुकरम जरीउल्लाह साहब onlarla bir mülakat yapmak için geldiydi, yaralandılar. Bu Buşra Hanım 7 aylık hamileydi. मुशरा साहब Bayram yapmak için annesinin yanına geldiydi. अपनी वालदा के पास आई जैसे वो बच्चे का दाया उन्हें बताया वो उनका बच्चा था. Rabbaha gönderildiler ve orada ameliyat yapıldılar. Şu anda onun durumu kötüdür. Tahir Heart Enstitüsü'ndedir. खराबी है दायरा Nefes darlığı vardır karaciğerden dolayı. Diğer yaralılar Munir'imiz o 33 yaşında saldırganlar saldırdılar ve bunun neticesinde 2 dişi kırıldı ve kulağı dahi kesildi. कान में रख के Tedavi ediliyor. Halil Bey इलाज भी जारी है. şişe ile yaralandı. Şişe vuruşuyla. Kıla Kalırvala मोहम्मद अनवर bu olayı öğrenince kız kardeşi Humera Fazıl ve Fazıl Bey ve diğer aile üyelerinin yanına gitti साहब और फजल अहमद ve oraya gidince polise, पहुंचे. çünkü insanlar gitmişti, birer ikişer vardı yahut az kalmıştı, tekrar polis geldi ve onların polis vasıtasıyla, ambulans vasıtasıyla bunları dışarı çıkardı. O dahi bu arada çıkarıyordu, ateş vardı içinde, evden çıkarmak lazımdı. O dahi yaralandı ateş sonucunda. बड़े से जख्म आए. आग जो Bulta Bey'in karısı Rukiya Begüm ve diğer kız 2 çocuk Ataul Vase 5 yaşında अजीज मताउल वासे gaz onların üzerinde etkili oldu dumandan dolayı. उनको फिर धुएं का उनकी भी तबीयत ठीक नहीं. 18 ay ev vardır. Orada birbirlerini akrabalarıdırlar bunlar. Rabbatadır şimdi bunlar. Söylediğim gibi saldırganlar 6 ayın evin बताया हमला आवरों ने evleriyle birlikte yaktılar. 6 घरों को सामान समेत जला दिया. Muhammed Arşid Bey'in Muhammed Buta, Selim Bey, Feroz Din'in evi कारकुलीन साहब ve 2 evi yağmaladılar ve yalnız eşyalarını ateşe verdiler. Muhammed Beşir ve Afzal Bey'in. Bunun dışında 5 Ahmedilerin dükkanlarını dahi yağmaladılar ve ateşe verdiler. की अब आपकी दुकानों को भी मुकम्मल तौर पर Aynı şekilde halkanın namaz merkezi dahi orada Kur'an-ı Kerim'in diğer kitapları ateşe verdikten sonra cemaat merkezini dahi şehit ettiler. Budur. Bunların zulümlerinin ये है özet olarak detayları. कार्रवाइयों की Allah-u Teala der ki दास्तान या eğer bunlar tevbe etmezlerse azab-ı cehennem ve azab-ül harik bunların ateş azabı bunlara mukadderdir. Allah-u Teala bunlara ceza yakalasın. Çarçabuk aymatul küfür ve ateşi yakanlarda ileri olanlar और इन आगे lara ceza versin. Bu şehitlerin derecelerini Allah-u Teala yükseltiyor. Bunların akrabalarına dahi Allah Teala sabır ve hafıza versin. Özellikle anne babalar ve kız kardeşler ki onların masum kızları ve kardeşleri onlardan ayrılmıştır. Allah-u Teala bütün hastalara dahi şifa versin ve onların mal zararlarını dahi tamamlasın kendi lütfuyla ve eskisinden daha fazla versin onlara. Cuma namazından sonra onların cenaze namazını kıldıracağım.
gayb namazı cenaze namazını kıldıracağım cuma namazında. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله